Oke, Jess. Masuk. Ganti baju lo. Bayi gue. Let's go. Es krim, guys. Yeay. Ini kayak gue pakai apa? Gue cuma ini dua doang. Ada kok. Laura dingin banget ya, Jess. Kulit gue kering sih. Tada! Apa tuh, Jess? Lotion Emerald Lovely-nya Jess nih. Gak usah Laura deh. Cium deh. Wangi banget, Jess. Wangi, Jess.